Baba Simelane, ninjani, ninjani mongameli, ninjani president? Ngiza ngithathe leli thuba mani mfulumdzala, ngiyati ukuthi uhlala umatasa mani. Ngiyathemba ukuthi utasithola isikhathi sekulalela noma songasaphevulanga lokuthi ulalele nje. Bengibukela le family meeting, ngithole lithuba lekuyibukela, ngidownload itolo mane ngibese sengiyadela emkhathini. Bengifuna mbamba lokuyibukela, bengilwa vele nalobuthongo mane ke bekufuna ngivukele kamlungu namuhla. Ngathi no, asengiyilalele kahle namuhla. Ngalamafishane ngifuna nje ukubonga eMnguni man. Ubonga le initiative loyithethe ikhulu kakhulu baba Simelane. Ngekutalwa ngwaseswatini. Ngibese sengizama ukuthola imadlelo la ehlada ngalana eNtrasfane kaRamaphosa. Kepha ke vele ngikhaba yami iseSwatini, netihlobo tami encumbi iseSwatini. So kungaba selfish for me gawuzela ukuthi ngithi angingeni, angingenelani netimvo taseSwatini. At the end of the day kusekhaya le kunetihlobo tami letikhona le. Kunetihlobo tengadi phindze futhi kunetihlobo lokuthi nje Maswati, uyabona bantfu bakithi. So batohlale basenhlitiyweni mangabe kunemgciladi lohlala etukwabo, uyayiva le mfo leyo. So ke kafishane wena baba Simelane, okay, nge profession ngingithishela Mr Mnguni. So kafishane ngithi asengibute lokuthi mangabe kukhona gawuzela la esingabambisa khona kona nathi. Siyafisa manje lokwati ukuthi ngitiphi tindlela lesingadenda, and lokunye futhi ngiya understand ukuthi kufuna ube cautious nekuthi ulalela abani, uthemba abani ngekuthini, uyabo, ngoba akusibo bonke bamvu labatawuvela kwangathi babambisene nemaSwati. Labanye bafuna kucekela phansi ngekuthi bafuna kuve bacabangela tisu tabo basically, because lokunye lekudiscoverile mina baba Simelane, ngike ngahlala phansi ngisese tertiary ngazama ku-analyze indlela umfula omnyama la behavior ngayo, i-behavior yomfula omnyama, nekuthi okay, asiyekele lokuthi yentiwa yini ukuthi umfula omnyama za acting ngale ndlela la acting ngayo, but then out of so many things that we suffer from, we also suffer from self hate, kutinyanya. Kuyinkinga ke kutinyanya baba Simelane, ngoba kude likhambi litawuchamuka nemuntu lapho kufuna lisuke la kuwe, ngoba nguwe lo losuke utinyanya. Ngoba ngikususela kuphi lokho? Kunebamvu la lobo basho ukuthi bayahlabela bathi hey, le mvutha leni ibalekile ke ja. The very same people you are trying to liberate. By you angikhulumi as an individual, ngikhuluma as kubanjiswana niswalimo nalamanye ama members, nalabanye labangasibo futhi ama members eswalimo, labazama ukuthi leli live lethu likhululeke mani. Letimvo lotitsintsile babe Simelane, ey, ti-deep kakhulu mani. Leya Angel ke ngiyayati leya Angel, ngiyati kwakadzeni ngamangala mina ngimbona ukuthi uyashumayela lapha, ngathi hawu, Makhosi Tive akasabi kubita lo mfulu lo losokubekiwe in public ukuthi unenkinga. Yini ufuna ukutimatanisa nemuvu lokuthiwa usigani? Uyayibona le mfulu, because kutodenta i-image yakho as a head of state. But ke I guess bamfu ba ignorant, naye wati ukuthi hawu, labanye ababukeli nekubukela le mfo leyo. And le documentary ngatibuta ukuthi sekwentekile, then what? Kude lesike seva ukuthi uboshiwe, kude lesike seva ukuthi uthathe leti, because we suffer from self hate. Siba like okay, then kufuna kwentekeni? Akunenzaba, siyachubeka la sigcine khona. But ke kafishane babe Simelane, njengoba ngisho ukuthi ngiyatibongela man, Jalil Zala, ngiyatibongela, ngithi ungapheli mandla, siyakubeka nasemthandazweni kulelo nalelo kona la siba khona, kuthi zama mani ye mflomdzala ukuthi ulilwele lelive, ungapheli mandla, ngoba siyaye sikuve uthi enyanga ngiphindze ngithi mina hey, nginga understand manje lijamani ngathi lona seliyabeka phasi lento, inkinga lena kuyenda. But nje le endurance yakho uthi utayibamba noma ishisa, utayibamba noma sekuthiwa uyibamba wedwana, ungayibamba noma kungathiwa abamfu sebabuyele emuva, sekukhulunywa emanga kusima comrades sekafuna kuhamba ayosebentela Mswati, sekafuna kuyokuxolisa. But nje ngiyati ukuthi kunelijaha lelingayibamba noma kungathiwa sekunjalo. Kepha-ke siyabonga, ma I'm sure nabo ba-proud labakhona khona ngekuthi kunelijaha lelifana nawe lichubeka liprophele lo mzabalazo, ukuthi singaluzi i-focus. I-enemy siyayati ukuthi ngiphi, kuliwa ne-enemy, and it's not personal, it's not personal. Ngimangala bona mase yonke info iba personal kubo.